ni nemera kuinvestisa nemera kumushiramwo amafaranga ano mafaranga azogaruka gute rero hari gihe abona umengo biragoye ingene ayo mafaranga acaboneka abandi hari gihe bavuga ati nzomurondera ama marché azorimba ama karaoke azoja ama concert bamuriha amafaranga menshi jimwe sinzohomba canke nzotegura amashow barihe sinzohomba ariko nka twebwe kuri twebwe kubera iki babantu benshi batarabitaho usanga agenda ari kibazo rero nta makondisyo dufise twempoza ku bantu ikibazo c'amatiko Sandrine Kamikazi mu mupfaniki canke asigurike kuri wewe Sandrine Kamikazi ni turakorana umurimo w'Imana zaba indirimbo ngira ngo benshi baratubonye mu ndirimbo turi kumwe baratubonye muri filme musi y'ijuru hariho n'iyindi bagiye kubona vuba mwitegure yindi filme yitwa nayo ne urugo igiye gusohoka vuba rero n'umukozi w'Imana mugiye ahubwo niyaja rero mwitegwemwo impanuro zidasanzwe mwitege kubona Sabbas nk'undi muntu ariko muze mu mwihanganire uko muzomusanga muri filme urugo n'abandi benshi abakinyi harimo abakinyi beza cyane kandi basanzwe babimenyereye ni filme nziza ni filme ndazi neza yuko muri yangu bishobora gufasha n'abandi bantu cyane cyane kubaka muganika bagushimira rero bunubanya tugiye neza tunogisha wawe icyubahiro n'amashimwe y'Imana Yesu Kristo amen. Hero bakunzi ba Sandi Umoja TV turabaramukije twongera tubaha ikaze amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye baba ko bari mu Burundi canke muri Afrika ndetse no hanze hama ubu ndazi mwamaze kubimenyera Sandi Umoja TV ni TV yacu ni TV yanyu iri ngaha kugira ngo ikore ibyo mwipfuza na cyane cyane tubagiye gufasha no guteza imbere abaririmbyi basanzwe baririmba indirimbo zo kuninaza Imana arizo basanzwe bita gospel music tutibagiye n'abandi bakeneye ubufasha na cyane cyane ibimuga batishoboye bafite ikibazo cy'ubumuga hama uno munsi nkuko musanze mubibona twagendeye umwe mu baririmbyi basanzwe baririmba indirimbo zo guhayagiza Imana ndabizi beshimura muzi karibu rero dusangire ikiyago muza kumva byinshi ndazi mutari mu muzi ko canke ibyo mwari mufise ko makenga ndazi ikiganiro kiraza kubanezera kaze karibu dusangire uburyohe Sabbas turabaramukije murakoze cyane nanje ndabaramukije nkabanda mukije n'abariko dukurikirana muri kino kiganiro namahoro turashima Imana umuntu agerageje kubiraba nyene menga biraboneka ko umeze neza mbega ku basanzwe batakuzi babonye nk'isura ukambere Sabbas n'umuntu ki amazina nje ni Sabbas nkuru nziza ndi Umurundi hama nkabasanzwe ndi umukozi w'Imana kuko ndi umuririmbyi w'indirimbo zihayagiza Imana izo bita gospel music nkaba ndi umwanditsi n'umukinyi w'amareresi amafilme hama nkaba nsanzwe akazi kamisi yose nkora ndi umu designer canke umu stylist fashion designer stylist umunyamideli birumvikana ko tuza kumenya ko ibijanye n'umwuga wo kuririmba gusa baza kumenya nyene Sabbas en general wari we n'ivyo asanzwe akora mbega tubanje gufocusinga cyane kuri music yawe ya gospel abantu benshi bavuga yuko kuririmba indirimbo zihagiza Imana ari nk'umuhamagaro mbega kuri Sabbas nako bimeze canke wowe niko bibona ego murakoze cyane kuririmba indirimbo zihagiza Imana nkuko nabandi babivuga n'umuhamagaro kuko ni gikorwa kidasanzwe kandi umuntu atokwitoranya kugira ngo agikore kuko si bose babihawe mu Burundi canke muri Afrika canke mu isi hari abantu benshi ariko si bose bashoboye gukora ico gikorwa kandi n'abaririmbyi si bose bashobora kuririmba indirimbo zihagiza Imana no kuvuga ngo mu kugira ngo ugirirwe ubwo buntu bwo kuririmba indirimbo zihagiza Imana n'umuhamagaro kandi n'ubuntu bw'Imana kuko Imana sitwe twayishimye ubwa mbere ngo tuyicagure ahubwo niyo yadushimye ubwa mbere iraducagura iduhana rino bango canke iratwizigira kugira ngo tuyihayagize canke tuyivugire hano mwisi
byumvikana ko ata muntu n'umwe ashobora kuririmba izo ndirimbo ari uko abyijyanyemo ari umuhamagaro. Novuga ko ari umuhamagaro kuko ni igikorwa kitoroshe, ni igikorwa gisaba uburyo bwinshi, ni igikorwa gisaba umwanya munini, kandi ugerageje kubiraba usanga yaba hariho uwoshobora kubijamwo yihenze akiyumvira ati burya noje hariya muri gospel music noronka amafaranga canke nomenyekana, ariko nawe urumva yuko aba yihenze, arashobora kubijamwo akaba yihenze, ariko uwahamagawe arakora uko amakondisiyo yose aba ameze, uko situation yose ibimeze, aramenya yuko ariko akora ico yahamagariwe, kuko mu bituma turiho kwinosi, mu bituma tugihumeka tugifise zino mpwemu z'abazima, Imana ari kidushakako, irashaka yuko akanwa kacu kadudubiza ishimwe ryayo igihe cose, kuko nta n'ikindi tworonka tuyiriha, nta kindi tworonka tuyisubiriza, Barundi bavuga ngo gusubiriza mu ndumane uretse kuyishimagiza, kuyihayagiza, kuvuga ishimwe ryayo n'ubukomezi bwayo. Ego nk'ubonye hari umuntu yoba ariko arakurikirana kino kiganiro yoba azi nk'indirimbo imwe canke kubera ariko arabona image ashobora kuvuga ati iyi visage no narayibonye ahantu, urashobora kutubwira parcours yawe? Donc Sabbas yatanguye music ryari byagiye biragenda gute kugira ngo ushika aho uri? Ego nivyo birashoboka, akaba ari umuntu atari bwanambone canke atari bwumva izo ndirimbo, ariko nk'abasanzwe bakurikirana nka YouTube yanje kuri Sabbas Burundi barabona ko indirimbo zitari nke muzo maze gukora. Natanguye kuririmba mu 2009, no natanguye ngikizwa mu 2005, ariko mu 2009 niho ninjiye muri studio dukorana album na mushiki wanje ubu n'umupastori mu gihugu ca Kenya i Mombasa. Hama mu mwaka wa 2011 niho nagirirwa amahirwe rero yo kwinjira muri studio nkora indirimbo ku giti ciwanje, no kuvuga titre personnel. Rero kuva muri 2011 gushika n'ubu canke kuva muri 2009 gushika n'ubu uyi nkiri muri carrière y'ico gikorwa, nkiri muri ico gikorwa, nivyo gushima Imana. Birumvikana yuko atari ibintu watanguye ubu, donc guhera nka ico gihe ca 2009 woba waratanguye kugenda muri studio ukaririmba. Ni kihe kintu woba warungutse, ni kihe kintu woba wararonse kubw'iyo carrière utari kuronka mu gihe wari kuba uri umuntu asanzwe canke mu gihe wari kuba utari kuririmba izo ndirimbo? Murakoze cyane. Nagira mbwire abantu bose bariko baradukurikirana yuko gukorera Imana ntivyicuzwa. Umwe niwe yavuze ngo gukorera Imana nta buhombe burimwo, na cane cane iyo umuntu abikora bikunze. Kino gikorwa canke inungabire imaze kunshikana aho ntari gushika, imaze kunteza intambwe itari ntoyi, imaze kumpuza n'abantu benshi, imaze kungendesha ibihugu bitari bikeyi ku bwa kino gikorwa. Ubu ndashobora gutelefonwa muri Kenya canke muri Tanzania canke Uganda canke mu Rwanda, ati mukozi w'Imana turagukeneye, turafise igikorane canke hariyo concert, twashaka kuzoza kudufasha kuvuga ubutumwa bwiza mu buce mu ndirimbo. Nkatangara ivyo, iyo ntari kuba naremeye wa muhamagaro ngo nkorera Imana, nta hantu nari kubikura. Bimaze kumpuza n'abakomeye, bimaze kunyicarika hakomeye, kandi ivyo amashuri yanje ntiyari kuhangeza, abakomeye mu muryango ntibari kuhangeza, canke n'abagenzi ntibari kuhangeza, ariko kubera nkorera umwami ahemba neza, byose mbona ariko arabikora. Kandi muri ivyo yavuze ngo saha gusa hari n'ahandi, ngo ndagomba kuhanshitsa, ndazi yuko ataraha gusa, hariho n'ahandi Imana yimirije kunshikana. Tubandanirije aho nyene, duhagaze aho nyene, biraboneka cyane ko mu maklipe yawe aba ari indirimbo zisa neza. Ufatiye nko kuri clipe iheruka gusohoka, sinzi ko isohotse mu miseze canke yasohotse mu bw'imisi iri imbere, yari clipe yerekeranye n'ubukwe. Sinzi ko bwari ubukwe bwawe canke bwari ubukwe bw'undi muntu gusa habonetsemo wewe, ngira naco ucugende kitubwira. Sabbas mbega muri rusange ni hehe yobakura uburyo bwo gusohora izo ndirimbo? Mbeho ubu ufise management canke abantu bagushikiye kugira ngo ubandanye utera imbere canke ukora ivyo bikorwa bisa neza? Murakoze cyane. Iyo ndirimbo ni indirimbo yasohotse itariki 2 z'uku kwezi kwa kabiri nyene mu no mwaka. Ni indirimbo yitwa Urugo.
ni indirimbo yerekana urugo nyene, urugo rwanje, ariko isaba umugisha haba kuri jewe no ku bandi bose bubatse ingo canke bimirije kuzubaka, kuko urugo n'umugisha Imana yo nyene itanga. Rero ni indirimbo twakoze mu isengesho rivuga ngo Mana turakwinginze uze abari wowe nyene utwubakira. Tugiye ku kijanye n'uburyo Sabbas Nkurunziza nta management afise, ariko nkunze kuvuga ngo Imana nayo imanaginga neza, kuko nta wayizigiye ngo atetegwe canka kogwe n'isoni. Si yo gusa ugiye kuraba amaklipe no banatangwe izo nakoze fin 2019 yitwa Raia wa Mbinguni, indirimbo nashoboye gukora mu mwaka wa 2020 yitwa Yesu aracakora, humura Yesu aracakora, remix ya ntitubishome turafise imirimo, indirimbo ivuga ngo bomoka Yeriko. Imana arabanye nanje ranshoboje, ibikorwa bigenda neza, amaklipe yazo asa neza, ariko sinovuga ngo ndafise abantu banshigikira cane, uretse yuko mfise udukorwa nsanzwe niyungunganyamwo mu kugira ngo nshobore kubaho mu buzima bwa misi yose, akaba ari natwo tugenda tumfasha gukora ibikorwa. Hari igihe abantu benshi barakunda gukoresha terme ivuga ngo umuntu yarazimye, bivanye nuko atabikorwa byinshi peut-être babona ari karakora, ariko sukuvuga ngo yarazimye. Indirimbo tuba tuzifise ari nyinshi. Musanze ndiko ndasoma Bible, uravye mu irya carnet irimwo indirimbo nyinshi cyane nanditse, ariko si zose tworonka uburyo bwo bw'ingene dushobora kuzisohora. Rero kubera uburyo buke umuntu agenda arakora indirimbo imwe, ariko nafashe ingingo yuko notuma nkora clip imwe igateba, ariko dimwe igasohoka isa neza. Nkemera bwa buryo no gutuma akoresha indirimbo no kuri zitatu canke zine, bikora indirimbo imwe, ariko iyo ndirimbo ngerageze n'imiburiburi ize ifise n'amashusho meza. Gusa urabiyeho ngaha mu Burundi abartiste benshi ba gospel usanga atama management bafise, mbega na condition mwa mwempoza adafavoriza nk'aba manager canke iki canke ni yahe nyene ni cyahe kibituma abari byinshi ba gospel ngaha mu Burundi muba atama management mufise? Nibaza yuko hajya umuntu kugira ngo yemere kukubera manager nuko ni business mu bisanzwe, ababona ico azogukuramo. Rero bakabona yuko ntuze gospel hano mu Burundi umengo ntiyitaweho cane, kuko kenshi niyo dukoze ama concert babandi nyene bari kubishigikira, babandi bitwa ko arabakozi b'Imana, babandi bitwa ko bakijijwe. Ugize concert na uvuga ngo droit d'entrée n'igihumbi, wewe akora sensibilisation no kubwira nabandi ati ujya muntu yaraguye arihisha amafaranga, ntibaragera ahantu bashobora kumva kino gikorwa, ntibarabona uburemere bwaco, ntibazi intambamye duhura nazo, ntibazi ingene tugera ahantu tukabafrene, no kuvuga ngo ntitubandanye. Rero mwico gihe umu manager hari gihe bimugora, kubera iki araraba ati no muntu ni nemera ku investisa, nemera kumushiramwo amafaranga, ano mafaranga azogaruka gute? Rero hari gihe abona umengo biragoye ingene ayo mafaranga acaboneka. Abandi hari gihe bavuga ati nzomurondera ama marché, azorimba ama karaoke, azoja ama concert, bamuriha amafaranga menshi, jimwe sinzohomba, canke nzotegura amashow barihe sinzohomba. Ariko nka twebwe kuri twebwe kubera iki babantu benshi batarabitaho usanga agenda ari kibazo. Rero nta makondition dufite twempoza ku bantu, uretse nabo nahone aje ntiwogenda gutyo nyene kicwa. Oya, ubanza kuraba yuko iyo contrat ugomba gusinya izo gufavoriza canke ataco izo kwica mu gikorwa cawe mu murimo wawe. Ariko nibaza yuko impamvu nini yo bituma aba manager badashobora kuinvestisa cyane muri gospel, imvo nini nibaza yuko ariyo. Ariko navyo twizera yuko uko abantu bagenda ivyumviro igihugu gitera imbere, abantu bahindura ivyumviro, abantu bahindura ingendo, bizoza ni bukebuke. Bisaba Imana. Hama ikibazo c'amatiko, Sandrine Kamikazi muba mupfaniki canke asigura iki kuri wewe? Sandrine Kamikazi ni
turakorana umurimo w'Imana. Zaba indirimbo, ngira ngo benshi baratubonye mu ndirimbo turi kumwe, baratubonye muri filime Munsi y'Ijuru, hariho n'iyindi bagiye kubona vuba, mwitegure yindi filime yitwa nayo ne Urugo igiye gusohoka vuba. Rero n'umukozi w'Imana mugenzi wanje, twahujwe n'umusaraba, ahanini n'ivyo. Tuciye nyine tuvuga kuri ivyo bijanye n'iyo titre yaje kuvuga ya filime Urugo, twebwe n'abandi ngira benshi barabonye coming soon, donc cover ya coming soon. Ni kihe kintu wovuga kuri filime Urugo? Urugo nibaza yuko nka titre yonyene isanzwe yisobanuye, kuko filime itarasohoka nibaza ko atavyinshi no ivuga ko, kugira ngo umuntu wese agire amatsiko yo kumenya n'igiki kiri mu rugo. N'igiki kiri mu iyo filime Urugo. Benshi barabibonye muri filime Munsi y'Ijuru, benshi barimvira ati Munsi y'Ijuru nibiki, ariko umuntu yashoboye kuyikurikirana arabonye yuko twari twatanzemwo inyigisho idasanzwe ku muntu wari we wese. Rero nino filime dukina amafilme rukristo, amafilme yigisha. Ino filime izokwigisha cane abantu bari mu rugo, abantu bubatse n'abandi bimirije kubaka, kuko n'utarubaka niyaja siyava, ahubwo niyaja. Rero mwitegwemwo impanuro zidasanzwe, mwitege kubona Sabbas nk'undi muntu, ariko muze mu mwihanganire uko muzomusanga muri filime Urugo. N'abandi benshi abakinyi, harimwo abakinyi beza cane kandi basanzwe babimenyereye. Ni filime nziza, ni filime isa neza, muyitege kandi muyitegana igishika. Mbega ho twoyitega ryari? Hari abantu twumvise nyene ivyo ntu bavuga mo uca tugira igishika, donc tuba tuba excited tugashaka kuyibona, ngo duhisango canke isango ntiriramenyekana, tubandanye turindira. Sinovuga itariki, ariko kubera barabizi yuko coming soon, ndibaza yuko yo bimaze nk'indwi iriko kuri YouTube. Rero bitege yuko muri kuno kwezi nyene, sindababwiye itariki, ariko mwitege yuko muri kuno kwezi nyene filime Urugo mushobora gutangura kugiraba. Tugitangura mwatubwiye kuvyerekeye ivyo musanze mukora, watubwiye n'ibintu bishika nka 2 canke 3, harimo ukuririmba, harimo urumva no gukina amareresi, hamwe no kwambika abantu, sinzi ko ari uko nyene. Mbega ivyo bintu birakorera gukombina canke hariho igishobora kuba affect ikindi canke birakompletana? Okay, nariko nababwiye yuko nsanzwe ndi umwanditsi w'amareresi. Inyuma y'i filime Urugo hariho n'indi filime yiwanje nanditse yitwa Ubuzima, nayo ni muri ku kwezi kwa 3 abantu baratangura kuyibona. No kuvuga ngo nibikogwa ivyerekeranye no gukina amafilme no kuririmba, vyose jewe ndabifata ko ari vuga butumwa, kuko uretse ibi ni nkuko nshobora no kuja kuvuga ubutumwa. Nsanzwe ndi umuvuga butumwa, apana mu ndirimbo gusa, oya, nsanzwe ndi umuvuga butumwa. Rero iyo ndiko ndakina filme ni partie yivuga butumwa, indirimbo ni partie yivuga butumwa. Hanyuma tugiye kucerekeranye n'umwuga canke ibikorwa nsanzwe nkora, nibaza yuko abantu benshi barabizi yuko hari abaririmbyi usanga ari abacuruza, hari abaririmbyi usanga bari abakozi ba leta, hari abaririmbyi usanga ari abandi bakozi bikorera utwabo, kugira ngo umuntu ashobore kubaho, kuko n'ijambo ry'Imana ravuga ngo udakora ntakarye. Rero kugira ngo dushobore kwibeshaho, hari umuntu wese ndazi ko abafise occupation, abafise utundi tuntasanzwe akora. Hanyuma kuvyerekeranye n'umwanya kubikombina nivyo biragoye, kuko kimwe cose gikenera umwanya, kandi umwanya munini. Ariko kuko biba ari ibintu ukora, ugakora ubikunda, wumva yuko bikurimwo, uraheza ukamenya ingene wowe nyene utunganya umwanya wawe. Nka je ndafise ingene ntunganya umwanya, ibikorwa vyo kuririmba ingene ntunganya umwanya, ibikorwa vyo mu rusengero ingene ntunganya umwanya, ku kazi n'ingene ntunganya umwanya w'ivyo bikorwa by'amareresi. Na cane yuko nk'ibi bikorwa by'amareresi ntusanga tuvyamamwo imisi yose. Ni igikorwa ushobora kuvuga ati amezi aya naya nzoba ndi mu gikorwa ikiniki, canke ukamenya ngo mu ndwi imisi 2 nzoba nagiye gukina filme, iyindi misi nayo nzoba ndi muri ibi, nzoba ndi mu masengesho, nzoba ndi ku kazi, nzoba ngize gute. Ni question ingene umuntu amenya ingene a programme
ubuzima bwiwe kuko bimaze kuba parti y'ubuzima canke igice c'ubuzima unaniwe kubipanga urumva ko coba kibaye ikibazo rero ni twebwe Imana iradushoboza tukarongera dushobora kubipanga neza kugira ngo ntihagire na kimwe gipfa cangira ngo ntihagire ikinyohe kindi kandi ni ibintu novuga kuri jewe yuko biruzuzanya kuko urumva nk'amafaranga cane nkoresha mu ndirimbo si ntakoroka avuye mu ijuru si manu ahubwo kenshi nuko mba nakoze nkabiruguya hama ndonse n'ivyo bihumbi 10 nkabika 20 nkabika gushika nongeza ahantu nshobora gukora ya clip nziza abantu bakabona ati ujya muntu yakoze indirimbo ifite amashusho meza yakoze indirimbo isa neza urumva rero nk'ivyo sinoheba kandi nzi yuko ari byo biza novuga ngo kumpushinga kunsuguma kugira ngo mu rwa murimo w'Imana nawo ntuhagarare rero nibikorwa byuzuzanya umuntu acaraba ingene abipanga ugerageje kumviriza birumvikana yuko ari ibintu bisaba donc bisaba ko umuntu yikoncentra concentration kandi bigasaba yuko umuntu akorana inguvu kuko kumva yuko ibintu byose bikenera umwanya munini n'inguvu ubikombe na byose ari bitatu byumvikana ko ari ko kitoroshe mbega aho izo nguvu wokoresha haraza inshumbusho donc haraza amazi azikanda izo nguvu warakoresheje mu gukora ivyo bintu shatse kuvuga ivyo bikorwa musanzwe mukora byose birabinjiriza tugerageje gukora nko kuginjana ca cinema ngaha mu Burundi biraboneka yuko abakinyi b'amareresi bagerageza uko bashoboye bagakora mu buryo buke bwabo bagakoresha ya mitwe yabo bakagira ikintu bashoboye guhereza abantu ariko tugerageje kubiraba kuri aha muri East Africa amafilme yo ngaha mu Burundi nta no kwagira ari nko mu kibanza canke ca gatatu urumva kwisi ho dushobora kuvuga mbega byo biri gute ntibibaca intege ubona habura iki mbega kugira ngo nazo zibe zoja ku rundi rwego kumva mu mwakoze ico mushoboye ego hari ikintu bita ngo kumena umushike urabona ahantu hatarimwa isi abantu batamenyeye kurima ko irimwo ugwiri rwinshi irimwo ivyatsi vyinshi ariko ukagira projet yo kuharima ukavuga ati hano hantu ndazi yuko inyuma y'umwanya ungana gutya canke imyaka ingahe hano hantu izoba ari isi irimwa kandi ikavamwo umwimbo mwiza utemeye ngo banze ukoreshe inguvu nyinshi kugira ngo ubanze usiture wa mushike ubanze uhatunganye wa mwimbu nta kuntu zo kwigera uboneka rero novuga muri hano hantu muri bino bintu bya filme canke by'indirimbo novuga ngo turiko turasitura nk'umushike twizeye yuko ejo Imana ishobora kumurika ibintu bikaboneka canke naho twebwe tutobironka inyuma harabaririmbyi benshi inyuma harabakinye b'amareresi menshi bobo bazoshikira kwisi yoroshe uteragirako kandi kimbuka neza burya ahantu hose naho twaba tuzi ibihugu byo biteye imbere mu ibintu by'amafilme canke ivy'indirimbo nabo barafise aho baciye barafise ibyabagoye ico dukeneye nuko twosenga Imana ikarushiriza gutanga amahoro mu gihugu cacu hanyuma ibindi navyo tugakorana umwete umwimbu uko ariko kose ndazi yuko uzoboneka ntivyoroshe kuri twebwe ntibitworohe kuko usanga umengo n'ibikorwa byacu abantu benshi umengo barabisabota babibona umengo nibisanzwe ndafise umuntu ari muri Hollande yaranterefonye higa yejo arambwira ngo nabonye filme yitwa Paradiso ni filme iri yitwa Paradiso twakinanye na ba Abel na ba Riva na ba Fanny arambwira ati nabonye filme yitwa Paradiso ndatangara cane kuko sinari nzi ko ariho hari abarundi bari a mesure yo gukora igikorwa ciza gisa neza nkuko ndabibona ati narimenyeje narinzi ko mu Burundi ni bya bindi vya ninde nivyo narinzi ego numva bisobanura yuko hamwe twobandanya dukora kino gikorwa turiko turakora kizovuga kizotuvugira mu nyuma kizogira impact nubwo ubu tubona umenga turiko turabikora rukuruha gusa nkagira ko ntera akamo n'abariko baradukurikira baba abari hano muri kino gihugu c'u Burundi canke abari mu makungu bari mu mahanga
mudushigikire, nimushigikire abaririmbyi banyu, nimushigikire abakinyi b'amareresi banyu, nimushigikire abanyamyuga hano mu Burundi, kuko hari ikintu nkunze kubwira abantu nk'akarorero, uhagaze muri Tanzania ngo gira ubaze abaririmbyi bazwi b'abarundi canke abakinyi b'amafilme bazwi bo mu Burundi, naho wowe uhagaze hajye Kigoma barashobora kukubwira ko ata muntu bazi, atawuhari, atawe bazi. Ariko hano mu Burundi aho uhagarara hose ubajije umukinyi w'amafilme wo muri Tanzania canke umuririmbyi wo muri Tanzania, ntaburana abantu batatu ashobora kukubwira. Uhagaze mu Rwanda naho wari ukijabuka Kanyaru urashobora kubaza umuririmbyi w'umurundi canke umukinyi w'amareresi mu Burundi, ntibamumenye kandi si kuvuga ngo ntibahari, barahari kandi bamaze gukora ibikorwa byinshi kandi vyiza bivanye n'uburyo umuntu aba afise, ariko ntibazwe. Rero nshuti muri ko muradukurikirana, nukuri mudushigikire, turi ku kivi, turi ku gikorwa kandi turiko dukora ibikorwa vyiza cane bizokwerekana n'ishusho nziza y'igihugu cacu no kubari mu makungu. Murakoze. Nk'abasanzwe bagukurikirana, abakunzi bawe bakunda indirimbo zawe, bitege igikorwa gishasha ryari? Okay, murakoze cane. Maze imisi ndabivuga mu biganiro nagiye ngira. Ubwa mbere hari indirimbo yitwa Vuga Ijambo, nayo vuba iyo ndirimbo irasohoka, ariko kandi nibaza yuko mu ntango y'uko kwezi kwa gatatu turagutangurana n'indirimbo nshasha, indirimbo twakoranye n'icamamare c'umuririmbyi wo mu gihugu ca Tanzania yitwa Rose Muhando. Ngira ngo murabizi igihe aheruka ino gihe twari twamutumiye twarashoboye gukorana collabo. Hanyuma iyo ndirimbo kubera ibintu vya corona vyagiye byinjiramwo video yayo ntituraheza kwitunganya neza, ariko iyo ndirimbo abantu bayitege vuba yuko batangura kuyumva. Rero ibikorwa birahari, turi ku kivi, turiko turakora, yaba iyo ndirimbo Vuga Ijambo, yaba iyo ndirimbo yitwa Fungua Milango twakoranye na Rose Muhando, muyitege, n'ibindi byinshi biri nyuma. Filme Ubuzima nababwiye yuko nawe ni mu kwezi kwa gatatu isohoka. Nkunda kubwira abantu ati uno mwaka no mwaka w'ibikorwa. Guys, stay tuned. Urumva mu ntango z'ukwezi kwa gatatu Sabbas bateguriye ibintu bitari bikeya. Mugende nk'abataragira subscribe, mugende kuri YouTube mukurikirane, mugire sabone, mugire ama comment, ama like, mugende amashare kugira ngo ibikorwa bizabashikire kare. Hama turabashimiye abantu bose mwakurikiranye ikiganiro, ngira mwumvise byinshi bimwerekeye mutari muzi canke amakenga mwari mufise, ndibaza yaheze. Hama mubandanye mukurikirana ibiganiro bya Sunday Umoja TV. Kuri mic yari Jewe Sabbas. Hama Sabbas turabashimiye kanya mwaduhaye. Murakoze cyane, nanje ndabashimiye, nkabashimiye n'abadukurikiranye muri kino kiganiro cose. Amahoro y'Imana abane namwe.